my YouTube channel, Alma Vlogs. Pini a-vlogs abang ke dak nelitum arong Tika dak Inglong asong si do. Pini abang ke Semsonsing Ingti 40, oh, sorry, 74 death anniversary program do. Laso program si mane neli nangchetongdunlo. Mane inut banghini atum mane arjiding open lo nang. Amatsi pini abang ke arni nanglerok amatsi nangdun longlo jo. Lasi video kecheng abang kejut nanglangdunnon, neli nangpaklangpo. Dak ke location amepiklo pen obvious pulote dak ke chethansi joklo lo. Lasi nanglangnon, neli lapu kecheng abang kejut nangpaklangpo. Laso aibi ke Tika alum alongsi do, Inglong asong. Laso aibi arlo nanglangdunnon, neli nangpaklangpo. Laso hem angsong le nangtum arlu longlo pulote a-views tho ke dak ke langmepiklo. So let's go. Abang ke hem angsong si lo. Pini program do adim hala helo. Lapen laso tharve arong ke Semsonsing Ingti apu si ke-e tekang athengpi arong lo. Neli mo nangpaklangpo adung an. Lapu abang ke Baithalangso a-views lo. Hun melan te hun melan lo jo. Chechar che. Lahelo, Semsonsing Ingti apo, Thengkorsing Ingti ke-e tekang athengpi arong lo, mate tharve arong. Laso tharve arum la non telpar akilir kedo adim, daksi latum ahem chikim pusi bang, non anta bang atum chethanverlo. Lapen pini ladak a-program organize si a-Hemphu abang lo la nanglelo. Non abang neli la ton pu nangpaklangpon thailo. Non abang neli arum ason thulo, lasi along prek a-location a-views abang si neli nangpaklangpo. Ahem kemepik amat patang peme melet jo, lahai jahak ke heno thailo, la khirki kadokave heno laplo. Hun melan, hun melan lo jo. Chechar chepin. Vangbomlo. Kadokave penang chetonglo. Youth wing, lapen ke women's wing, lapen ke dak LA pen, LA level pen chenglok, half PS, CC to PS level an than pen ilitum kachinghon nei party president ite ne bublo. Neli men Dhoneswar Rongphar, lapen non neli keklembom, neli arpu lake General Secretary, West Karbi Anglong District Committee, APHLC. Lapen dothulang, dothuiklang, sap chonprak nangnaklo, alangli nangkele dunder ajok, lasi neli puthot si puthot thak dothuiklang, Hamren pen, Hamren ahomosti pen nangketongdun a-president iklo, akehai Moniram Teron. যোনে চেণ্ডেল লগাব, সেইটো চেণ্ডেল খুলি দিব লাগিব। Lahelo. Tangte pini dak Ru Semsonsing Ingti alangli pini pirthe pen chevoi, chematha thuji aphan neli dak mom kekai pensi pangchengpo. Kali lo ke, video en tum bang ke di. Milur kachepaidunji ning hang atum an vang tame. Dolang, candle dolang. Sandal chuplok. Secretary lapen President lapen ke constituency tin pen kevang a President, Secretary abhar pilo, tebonta neli ko-an thekthe, tebonta kachini alam an ke neli ningje ponpo. Lapu helo non dak ilitum kedokur athai lake Semson Sing Ingti amahang kethekvek athai lo. Laso athai Tharve Arong Thepo lake Semson Sing Ingti apo Thengkur Sing Ingti si alangli si ke-etekang atharve lo la. Lasi non ilitum dak arum ilitum dak chetong longlo. Alangli amahang kethek ke 1950 aningkan si amahang kethek non, Thangthang 8 tarik. Lapen ke alangli kithi ke 1948 pu a-record si theklonglo, lake pini arni si alangli kachevoi arni lo, Thangthang atarik thakthak. Lasi Thengkur Sing Ingti alangli somar pinso bangphli lapen arloso banghini do. Aklengsi abang ke Junaki pu, Junaki Ingtipi, alangli penan dodedet. Laso adunthu si jo la Ru Semson Sing Ingti amahang theklo. Alangli ke BA si kepass, lapen ke adunthu akorte atum dolang, Lawrence Ingti. Lawrence Ingti lake Semson Sing Ingti pen puthot bang kethom abang lo, aklengsi ke Junaki lo, adunthu ke Semson Sing Ingti lo, bang kethom Lawrence Ingti. Lawrence Ingti alangli ke Mizoram a-DC ta manlo, Lawrence Sing Ingti ko. Anpen laso ala, Lawrence Sing Ingti nelitum ke pesar pusi hanglo. Neli thekdun longlo. Semson Sing Ingti abang ke neli thekdun longle lang arkom lo, ba thekdun longlo mene, bonta heloving masi ning avedetlo. Bonta Lawrence Ingti abang ke neli chingki bomlo aphan. Non ke abang avelo. Lawrence Ingti pen adunthu akorte abang ke Roland Sing Ingti pu. Roland Sing Ingti ke alangli IPS, SP akam si keklem. La Shillong nelitum neli chetong bom, non ke abang avelo. Lawrence Sing Ingti akorte akibi thu abang ke Pratap Sing Ingti pu. Alangli ke forest, conservator of forest. Arleng kethe saise. Meghalaya si hasut, neli ke chetong chenglo. Asomar do. Pen la Pratap Sing Ingti pen adunthu abang ke Maya Ingtipi. Non ta alangli dolang ningkan 100 soselo. Pu angphun klem hurlo jo. Shillong. Shillong si do, ha Risa Colony si do. Hadak si ahem do, arit do, lapulo. Apenan ke bang akhei pinak lo. Lapulo, lasi la Semson Sing Ingti alangli kechepadondun ke Assamese pi, parok pi, ahom pi si ke-en. Lobongolota Borua pu Nagaon Christian Poti alongsi ahem kedo. Christian Poti, agirja hem pu athengno pule angno athu le langlo, bonta arvi athu ke la Semson Sing Ingti a-ong lo, ba latum apiso ahem lo, ba latum ahem lo. Amatsi bihek ahut alangli daksi amahang theklo apot jo, alangli class 3 an daksi aporhelo, tika si aporhe. Neli pei pen porhe rappetlo, la Semson Sing Ingti up class 3 an ke. Amatsi non ta ilitum dak kevang ya kesung do ke di. Bonta halabangso ahut le matha dam pulote paria habit ronpi dak ke ho. Lasi kedam kevang pin ya lahei kesung do. Lapen ke ilitum Karbi atum ke akeme akam keklem atum aphan ke mo itum cherapdun o-e ason dokok. Amatsi pini doso jo dono dak lason hisap do amatsi latum dak Tika pen Karbi Anglong pen atum ha Golaghat cheterek jui. Lapu jo abostu ke, lasi atum ha Golaghat si do, lasi bihek ako ke daksi school dunlo, neli pei pen aporhe rappet Semson Sing Ingti ke. Amat koson pen lone achor le parokpi puseta, ilitum Karbi akhei aphan akanghon abang aning arlo thapchok, amelur dokoklo, amelur kar-ang hoda. Amatsi khei komhek lapen keduk kelak sai se pusita kopulo itum district nangji ke. Pu amatsi alangli kam keklem chepiduklo, chepiduk pen alangli memorandum toklo. Halabangso ahut ke governor pu ave, non ilitum ke governor pu do, Meghalaya governor, Assam governor pu do. Halaso ke chief commissioner si governor alar ke kedo. Amatsi alangli memorandum tok pen labangso memorandum Chief Commissioner aphan pidamlo, netum Karbi akhei son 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 son. Non abang ke apor ta dolo, 4:32 lo, ma non abang ke rat atum aphan an ta thuthulo. Ma pini daily vlogs abang neli la-an si ingtonkokpo, lasi next chapter abang le chetongthu nang. Bye bye.